Zoo nawb tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no rov qab los thaij tus me nyuam qaib txhuam ob no rau peb saib na. No yog kuv tus me nyuam qaib txhuam ob na. Tub tub tas no mas li loj los li no na. Tus no kuv tsis tshua kov thiab, kuv tsis tshua kov nws seej tsis tshua zoo, nws kuj yeej seej tha mab das na qaib, seej li no xwb yeej yog seej heev. Kuv mas kuv tsis tshua kov na, twb yeej loj loj li, twb loj loj liab liab li no, tshuav qhov tsis tau qua xwb kuv mam li txhom coj mus khi na. Kuv yeej khi thaum me los tiam sis mas kuv ho rov qab nqa tuaj tso na, tso twb loj loj yuav qua li no kuv mam li ho muab nqa coj mus khi na. No na kuv los thaij peb saib ua si. Ntev kawg tsis los thaij qaib peb saib ua si lawm. Cais tsis ciaj na, cais leej txiv yog qaib nab ib txuas ib tiam sis mas cais tau los ces ib zag ntawd ces nws tuag tag li na, cais tau tib nkawm xwb, hlob los ces tshuav tib nkawm no xwb. No ces tshuav tib tug xwb tiam sis mas zoo nkaus nws kuj lam siv tau thiab ces lam saib. Qua thiab na, hawj hawj tsawv na, pib hawj lawm tab sis mas tsis tau kam qua, tom tej hav khaub tsis tau nqa coj mus thwm li thiab xyov sawv ntxov nws puas kam qua na. Raws li cov me nyuam qaib yus ib txwm tu tu los ces cov yog me nyuam qaib dib no ces nyob nyog li no ces yeej koj nqa tuaj li no ces nws yeej qua rhe rhe na. Vim cov qaib txuas tsawv no ces nws qua tiam sis nws qua lub sij hawm sawv ntxov thiab nws qua sib tsawv na, nws yuav qua tsis tawm hnub li peb cov qaib dib peb niaj hnub tu tu yom. No nws leej txiv kuv dib tuaj na, leej txiv kuv coj mus cuab laib ib tug ntsuag laus na. Tiam sis mas leej txiv ho tsis cais ces ho muab leej txiv siv lawm. Tau tib zag no ces tau laib tib tug no xwb thiab tib tug nkauj xwb ntag. Qaib txuas no mas nws leej txiv kuj qua zoo kawg tiam sis mas zoo nkaus nws qua tsis khw leej txiv na. Txuas ob lawm ces leej txiv yuav txuas ib, leej txiv mas qua suab daig daig, suab luv luv qua laus ntxhawv na. Nws ces zoo nkaus nws qua li xws li qaib dib xwb. Nws yog qaib txuas ob lawm. Yog qhov qua zoo ces ntshe nws yuav tsis npaum nws leej txiv thiab nws yuav qua tsis khw li na. Lam tu seb xyoo no seb nws yuav qua zoo cas, seb nws qua ntseg los seb nws qua zoo cas na. Kuv coj mus dib tau na. Yog leej txiv los kuv tuaj tuaj thiab coj mus thwm seb nws puas yuav tuaj li cas. Qaib no nws yog xim plaub caj dab ntawd yog xim daj tsawv na. Cov plaub ntsag ntawd nws kuj yog xim daj tsawv na. Ho rau cov plaub tis ob sab tis thiab li ntawd ces nws yog plaub xim liab tsawv na. Siab ceg ntshua na tus no na. Leej txiv yog qaib txuas ib ces siab ceg ces nws yeej siab ceg ib yam leej txiv os. Tus nkauj nrog nws li no los yeej zoo nkauj kawg na. Zoo nkauj cuag li poj qaib nab ib xwb thiab ntag na. Zoo nkauj li ntawd xwb. Saib ntsia kuv nws kuj ntxim li kuv yuav khaj tsawv thiab tiam sis mas yus tsis paub tias nws lub suab qua yuav zoo cas xwb. Qua tsis tau ntseg na, tseem qua, xyom qua tsis ntev no xwb nws qua tsis tau ntseg. Ces ntawd peb los sib ntsib ntawd na, saib no lwm zaj kuv mam ho thaij rau peb saib dua na tsoom phooj ywg sawv daws na.